Bonjour à tous. Pour cette fin d'année, je tenais à vous présenter des gens que j'apprécie, qui mériteraient d'être plus connus qu'ils ne le sont. J'espère qu'à travers ma vidéo, vous aurez envie de les connaître un petit peu plus. Un couple de mes amis, dont le mari est chanteur, a tenu à m'inviter à une soirée chantante d'un autre artiste. Et ils m'ont dit, tu vas voir, c'est un super chanteur, tu vas apprécier, tu vas aimer. Donc bien entendu, j'y suis allée et effectivement, j'ai trouvé que ce monsieur, ce chanteur, qui s'appelle Pierre-Paul Danzin et qui joue avec son frère, qui s'appelle Alex, avait énormément de talent. Il est auteur-compositeur, interprète et un très bon interprète. Donc je me suis dit, je vais faire une petite vidéo pour le faire connaître. D'autant plus que Pierre-Paul est un artiste engagé. Donc j'ai décidé à mon niveau, hein, parce que j'ai pas énormément de vues sur mes vidéos, mais on ne sait jamais, il suffit que quelques personnes soient intéressées et que les bonnes personnes soient intéressées pour lui donner un petit coup de pouce, ainsi qu'à Jacques dit Yos, dont je vous dirai quelques mots un peu après. M'attendait devant la grille de l'usine, je l'ai reconnue. Elle n'était pas de ma famille. Par le bras, elle m'a retenu. Alors, je l'ai suivie docile vers un bistrot dans l'avenue. Et j'ai bu comme un imbécile à mon licenciement venu. Depuis partout elle m'accompagne et je la traîne comme un boulet. Là de la ville, de la campagne, je suis devenu son valet. On a le rêve comme pirogue, on s'évade, on songe, on se ment. Alors, il suffirait qu'on vogue. Vogue ton caravel, l'Indien est océan. L'Afrique en est plus belle, les arbres flamboyants. Fleurissent à Noël, sans beau ton nouvel an. Vogue ton caravel auprès du vent. Si on pouvait comme les oiseaux s'en aller par-dessus les flots et mêler nos ailes aux nuages dans le bec des fleurs sauvages et pouvoir effleurer les vagues. Non plus dans l'encre bleue, écrit vaguement dans les cieux. Je rêve, je divague. Yos, lui, est interprète. Il interprète les chansons de Ferrare et Gianni, Ennio Scudero, Serge Lama, enfin, la chanson française traditionnelle. C'est un monsieur qui était joueur de rugby, donc il a gardé son pseudonyme Yos. Il jouait au rugby dans l'équipe de Saint-Junien, en Haute-Vienne,
il a gardé le nom qu'il avait à ce moment-là. Et Yos et sa femme, Anne-Marie, sont devenus des amis maintenant. Donc voilà, moi j'aime beaucoup l'entendre chanter aussi, parce qu'il interprète vraiment, c'est un interprète. Alors ce qui est intéressant à savoir, c'est qu'il a commencé sa carrière à la retraite, c'est-à-dire il y a seulement 3 ans. En 3 ans, il a beaucoup évolué, on peut dire que c'est devenu un pro. Ils sont des prêts de Barcelone, ils ont grandi en Australie, ils se sont aimés à Paris, mais ils s'en vont encore d'ici, les nomades. Ils ont habité la roulotte, les quatre planches qui cahotent. De Saint-Ouen au Sainte-Marie, mais ils s'en vont encore d'ici, les nomades. Ni la couronne d'oranger, ni la cheminée de faux marbre ne leur mettent racine aux pieds. Ils ne sont pas comme les arbres, les nomades. Je voudrais travailler encore, travailler encore, laver les peaux blanches avec les mains d'or. Travailler encore, travailler encore, les peaux blanches, les mains d'or. J'ai passé ma vie à passer dans la gloire, mes poumons, mon sang et mes colères noires. Horizon Baléa, les soleils très rares, les berges de Vienne. Sans mes espoirs. La femme qui est dans mon lit n'a plus 20 ans depuis longtemps, les yeux cernés par les années, par les amours. Au jour le jour, la bouche usée par les baisers, trop souvent mais trop mal aimé, le teint blafard malgré le phare, plus pâle qu'une tache de lune. La femme qui est dans mon lit n'a plus 20 ans depuis longtemps. Il donne de la force aux petits et peut franchir bien des murailles. Fait d'un mouton un insoumis et pour Verlaine briller la paille. Il fait du blues, il fait du spleen, la voix des lendemains qui chante. Brise le vase de la routine jusqu'à la rendre bien charmante. Quand on l'allume comme un bougeoir, l'espoir